Thuhilhkikna a lian 7. Topa ading a siangtho mite. Topa na Pasian un luah dinga na tumna uh leitangah hong paipihin note mai-ah Hit mite, Girgash mite, Amor mite, Kanaan mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite, note sangin lianzaw in a thahatzaw minam sagihte note mai panin siangkhiasakin Topa na Pasian un note tungah amaute hong pia in. Note in amaute na zawh uh ciangin note in amaute na susia mang ding uh hi. Amaute tawh thuciamna na bawl kei ding uh a, amaute tungah hehpihna na lak kei ding uh hi. Amaute tawh kiteng loin na tanute uh amau tapate pia loin a tanute uh na tapate uh adingin na la kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh pasian dangte na a sem dingin Topa zuihna panin na tapate uh amaute in heikhia ding uh hi. Tua ciangin no tungah Topa hong hehin note hong susia pak ding hi. Amaute tungah hih bangin note na gamta ding uh hi. A biakna taute uh phelsakin, a biakna songte uh dengzanin, amau Asherah milimte phuksakin, a kisek a milimte uh mei tawh na hal ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note pen Topa note Pasian tungah a siangtho mi na hi uh hi. Leitunga om mite khempeuh sung panin ama mi ahi dingin Topa na Pasian un note hong teel zo hi. Topa in note hong itin hong teelna pen midangte sangin na tamzawkna a hang uh hi lo hi. Bang hang hiam cihleh mi khempeuh lakah a tawm pen na hi uh hi. Topa in salsuahna Egypt kumpipa Faro khut sung panin note hong honkhia in a vangliatna tawh hong paikhiatpihna pen Topa in note hong itin na pate uh tunga a kiciam thuciam a zuihna hang ahi hi. Tua ahi ciangin Topa na Pasian uh amah bek ahi Pasian hi a, amah itin a thupiakna a zuite tungah khang 1000 dongin thuciamna le itna kip lenin a thuman Pasian, amah a mudah mite suksiatna tawh a thuk pahpah ahihna thei un. Amah a mudah mi tungah zekai loin a maitang mahah thuk ding hi. Tua ahi ciangin tuni-a no kong piak thute khempeuh limtakin na zuih ding uh ngaihsun un. Thumaanna hanga thuphate. Note in hih ngeina kipte za-in kemin tuate na zuihna hangun Topa na Pasian un na pu na pate uh tungah a ciam thuciamna le itna kip note tungah hong tungsak ding hi. Amah in note hong itin tampi hong phasak ding hi. Amah in note tungah piak dingin na pu na pate uh tungah a ciam gam sungah note suan le khakte le na gam sung panun a piangte, na an uh le na lenggahzu uh le na sathau uh le na ganhingte uh pungsakin na tuu le keel nohonte uh zong thupha pia ding hi. Midangte khempeuh sangin note thupha hong kilim piak zaw ding hi. Note lak hitaleh, na ganhingte uh lak hitaleh ah, a nu ahi a, a pa ahi zongin a cing om lo ding hi. Topa in note tung panin natna khempeuh lakhia ding hi. Note in na theihsa uh ahi Egypt gama natna siate note tungah khat zong hong tung lo ding a, ahi hangin no hong mudahte khempeuh tungah tuate tungsak ding hi. Topa na Pasian un note tungah hong piak mi khempeuh na beisak ding uh a, amaute na khasiat kei ding uh hi. Note adingin thangzak hi ding ahih manin amau pasiante zong na bia kei ding uh hi. Na lungsim uhah hih minamte ei sangin tamzaw hi, amaute bangci suankhiat zawh ding i hi hiam, na cih khak uh leh amaute na kihta kei ding uh hi. Topa na Pasian un Pharaoh le Egypt mite khempeuh tungah ahi na mitte un a muhsa a lian ze-etnate, limte, na lamdangte, a vangliatna le Topa na Pasian un hong paikhiatpihna, a thahatna na phawk ding uh hi. Topa na Pasian un na kihtak uh mi khempeuh tungah tua bangin hih ding hi. Tua tham loin a om lai mite le no kiang panin a bu mite a siat khit dong matengin Topa na Pasian un amaute lakah tunpi khah dinga, note in amaute na kihta kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh a lian a kihtak huai ahi Pasian, Topa na Pasian uh note tawh a om hi. Topa na Pasian un note mai-ah hih minamte tawmtawmin siangkhiasak ding hi. Note adingin gamsate hong tamkhan lawkha ding ahih manin thakhat thu-in amaute na beisak kei ding uh hi. Ahi hangin Topa na Pasian un note tungah amaute hong pia dinga, amaute a bei matengin kibuaisak ding hi. Amah in note khut sungah amaute kumpite hong pia dinga, note in mun khempeuh panin amaute min na maimangsak ding uh hi. Amaute na susia mang khin ding uh a, note langkhatah mi khat beek hong pang zo lo ding hi. A kisek amau pasian milimte mei tawh na hal ding uh hi. Tua nate ah na awkkhak loh nadingun amaute tunga a om kham le ngun deihgawh loin note adingin na la kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh tua pen Topa na Pasian uh tungah a kihhuai ahi hi. Note inn sungah a kihhuai nate na tumpih kei ding uh a, tua nate tawh kibangin samsiat a thuak mi na kisuaksak kei ding uh hi. Note in tua nate mudah mahmahin na kih ding uh hi. Bang hang hiam cihleh tua nate a kisamsia na ahi hi.